Hallelujah. Ia le atua nei tai fo ma nei tele upo nei besa pas. Ia le. Tu fa fo ma fta. Nei tele upo nei besa ia le atua. Te tono le o tato ia le tai au le amata ina fo tato ta upo tato fa so nei aso pe un masani ai. Ia o te tono fo nei vai aso ia. O se le vole vai aso le famana tuina o le ngana Samoa pas.
ia le atua whaatalofa atu I Samoa. Lea foi nei awanoa ma nei tūla e fia I lau po kalame tu ina atu le au whaatalofa I nei aso. Te oe le uso I o toa whine I o ta mafo I o tina o whea lava o tātou moa I nei fui whaasoa peo na masani ai. Ia o leo whaatalofa atu lau po kalame nei tai au. Ia te oe I le swafa manumalo I Yesu Keriso. Tātou iai fo nei vai aso I le tātou whairunga ino le tātou ngana Samoa. Ia whamuia le atua I tonu fo I o whale haonga ma ia o lo whapena fo I o whailaunga nei whanau. Ia, ma whaamala le ngana Samoa. Whaamala I le ngana Samoa nei vai aso. Talofa Samoa. Ia kere, o sai foi lau ngangu se imangi vai aso ia. Ia whakaua fo, ia mene o lau ngana, ia ngana lo tofi ngā mai ele tua ia oi. Ia ele tua nektai au, ia o tato iai nektai mi le amataina o tato pokalami, mana ia fo I ne se fes tato taro o tato amatai nektai au. Haleluia. Ia lava oe lo mātou tua. Tua CCDS, le atua mamalu, le atua paia. O mātou iailo, o mātou tamai, le reitai au, I le whaasoa ko I peo na masani ai le atua. Ai mātou te le amataina le nei fo I po kalame, mua lava o na mātou o atu I ate oero o mātou atua. Mātou wala au ai le reitai au, ma wha mo laro le reitai au I o luma. Tamā le po kalame ua mātou sauni ai le nei aso. Ia fio mai alo mana whaau le reitai au. E whaau fo I ma whaapaia ma whaamaluina le nei whaasoa e are so swani o lo mana I le reitai au. Whaau mai au me whaingaluenga le nei aso lo mātou atua. O na oni me whaingaluenga whaatau wa. Vea I maua le nei aso whai maala wa au lau tala le nei atua. Wala au foi tu inatu Samoa mana na whaafonga I le reitai au lo mātou atua. Se ie whamanuia I le whaafonga lo atunu. Talo foi mātango fie le nei po kalame, ma ia whaingo fie na mori atu lo mana le atua. Ina ia whaapena on whaamanuia I lo atunu. Whaamanuia whaatasi mātou le nei aso e ala I lau sosoani a ngānu paia. Mātou wala au. Angari le mai ala o fio a matai oe nei po kalame lo mātou atua whai fo oe nei po kalame ia tele sogi inga I nei tae au le atua ngā tia au mea whainga luenga si tia lo suafa lo mātou atua ona o le suafa manumalo o le mātou ri whaolo Yesu amene amene ia le atua nei tae au ia tonua tai ai fo I le amataina o tapo kalame nei aso ia le atua nei tai au ia o mana tua nei o tatu tamama tua mai tua sina ia o whapena fo I ona iai po e tatangai mai mo mai le nei po kalame ia whaatalo whatu ia te oe I le swafa manumalo o Yesu Keriso ia mana tua foi nei au ona le atua nei tai au wa leo tu mantua ngalo whaatalo whatu nei tai au I le swafa manumalo Yesu ia manatu nei tai au se I ta aulo e tapo kalame o nei aso o le whaasoa nei tai au ia o te iloa naua e tantangai me lunga o tato TV ia o lo ia e tato tusi whai tau na Kenese tolu sumariwa whai mua tau sifulu ia male au tu matango fia na mai tato te manumalo I FAAOSOOSOGA amen. Ngo ka ko ka manumalo amen I lo tato tangata whaiaina ai se whai tau ni upu mai la whiong pa ia ale atua e whapena mo wisi wha malos yo ni aso ia tata tanola ia pas da le uture a ale manga ia le uture mai tato te manumalo I le FAAOSOOSOGA amen ia se whai tau ni upu mai la whiong pa ia le tua ni tai au wa awe ifo Yosefa I ai pupito wa whaatawina I e Potifara le au na silia Farao o le pule I le au whaafeao o le tangata ai pupito ai le 5 o Samael na la to awatu ai o ia I le mea sai ai le ali I a Yosefa
O le tangata manuia lava ia, sai le fale o lona alii o le aikupito. Ua iloa e lona alii, ua ia te ia le alii. O mea mafo isa na faia ua whaamanuia e le alii lona lima. Sa alofangia e Iosefa, sa alofangia Iosefa e ia. O ia au na ia te ia, wana tō fia ai o ia e pule lona ainga. O mea mafo isa ia te ia, ua tu watu lona lima. E afua mai i ona aso na ia tō fia ai o ia e pule lona ainga. Maana mea uma. Na whamanuia e le alii ainga o le kupito ona o Iosefa. Na manuia i le alii na manuia i le alii na mea uma i le fale a toa ma le whanua. O ia tu ane ana mea uma i le limo o Iosefa. Wana wana le iloa sana mea na o le mea e ai sa iai o ia. Sa au le leile tino o Iosefa ma ona mata la le lei ia. Muli ane i nei mea ua tepa ane le pale tua o lona alii ia Iosefa ua fai mai. Tate momoe ai le mawhai o ia ma ua fai atu i le pale tua o lona alii. Pauta e le iloa e loo li i se mea ua ia te au i le fale. O ana mea uma fo i ua ia tu mai i lo lima. E le ai se sili ia te au i le fale nei. Wana leta ofisi na mea ia te au. Ua na oe, au oe o lona fale tua. Pe whape wheo na o whaia le nei mea leanga. Tele ma o wangasala ai i le atua. Ua tautala o ia ia Iosefa. I le aso ma le aso. Ai le whaalongo o ia ia te ia. Ia la mo moe whaatasi mai ia. Pe nofo whaatasi mai ia. Amen. Amen. Ia le atua le tai au. E whaafonga fo i le whiompa. Ia le atua whaita wina le tai au. Au le au tūlana. Tātou te manumalo i le whaasosonga. Amen. O lono wingala. O tātou o tangata manumalo. Amen. Ele o tātou o tangata whaiaina. O winga o tātou te manumalo i whaasosonga. E elan mahu angari pasta e kau e unga kako o nga yeida au tūle whapea tātou te manumalo i whaasosonga. Ona o le ri. Aleluia. E le whainga ko mang malo i whaasosonga tā whapea o le kako wa maros. Ai tātou te manumalo i whaasosonga pea whapea tātou te whatuatua, whamomoe, whaalangolango i le ri. Ona tātou manumalo ina roa lai o mea ngi o whaasosonga. Ia whapea fo i tofu fonga. E mawhai o tātou manumalo ina. Pea whapea o tātou o i tangata whatuatua, o tātou tangata whaalangolango i le atua. Ia ma whamoemoe i le atua. Lea lai whaimele au tū. Tātou te manumalo i whaasosonga. Ai o le nau tala atu. Tātou te manumalo ono o le atua. Tātou te manumalo ono i Jesu i lo o langa mo tātou o langa. Tātou whatuatua, whaalangolango, whamoemoe. Tātou te manumalo ina whaasosonga i whaasoso i tātou. Ia matua la oe i Jesu voi lea sa whaasosoinga. O le au kako ye pela i le mangai o le au kule. Ia, e whai o kako, le me whana le mangai i le iei o le fiompa i a le atua i loroko. Mai mawhau i la na fionga, mai mangaku i le fiompa i a le atua. A wala whaasosoinga kako, o lai manga kua e ronga o whau upu po le fionga le atua. E le o ngalo ia o e se alai ke mangaku i le fiompa i a le atua. E ma fai e io ma e kali e fai e ma mori mau e fai kusosongi au i le whaasosonga. Ia de koe langa pe whaasosonga Jesu. I lungo le monga ia de nga uma i mea ai, fai mei oso i lalo, e le ai na kali fo i la Jesu. Kali ai la fiompa i a le atua. Aleluia. Ia de nga kali e Jesu e whao ngā Jesu upu ko a fionga le atua. E whapena ona whai aku i ki apo. O le mea la le e mangai ai pēr le kako mana malama i le fiompa i a le atua. Ia mangofo fale i aio fina ngaro. Le upo le atua i le aso ma le aso.
wala o mai ngai fa so so ma a wo ngi fa pese se fa so so ngi o ka ko ma fa so so ngi ka ko o ka ko MANUMALO ai le o ya Yesu ke bisu ma lo fa tu le ma lo ka ko mu le e ma fa ye yo ngai MANUMALO e fa so so ma e ko peda mo ri pasta por a ko se o le mo ma o ka mo le tu Ia le ole matamo fia ole tulanga le alo suma fakemi. Ole tulanga le sa ita ua ile tangata MANUMALO. Le foi la wei au mai le ngai vali valia mai le akale o Yesu. O lo au mai ai fo ia te TATOU. Le ngai o inga. Ma le tali au tangata MANUMALO e kali ko i kemi o fa so so. Ma ngai o tulanga le sa e fa so. E lei lava se isi au penga, e lei se isi mea nga wha au ngā Yesu Keriso. E kali a kua i kemi o wha asosonga. Ma kouta e le li wha aula le upo le atua, ma wha amangako e Yesu Keriso le afionga pa ia le atua. Le kemi hoi o wha asosonga. Le anga e le si kua i ngā mawhawhau foi le a TATOU. Pe tali kakau ngā MANUMALO Yesu foi lele o ngoi o le atua. E mako foi la TATOU. O Yesu le nga fio mai, o le ola i le tingo pe o le tangata. Ma fia ai, fia ingu, wala ngonga le ki ngā, wala ngonga le kele o le sasa ma le pupua ngā sa fia ngai mai. E fa pe ngā foi la, anga fa apea foi la e le sa o le penga fa ngā Yesu. E le maua foi la ka kol MANUMALO. A ole mangai ole akale nga wali mai pasta. Le ai ya se si au penga ka ko ke fa nga inga. Ka ko ke MANUMALO mai ai fa so songa ma ko fonga ka ko sa wali. Ole upu ale tua me no no ale nga sa ngoi pasta. Langa le nga ka ko fai ka winga le upu ale tua. So se tangata MANUMALO la. O ka nga le ye yo. O tangata le o tangata manuia. Vai, so sekarang ka MANUMALO, o ka manguia. O la ngai manguia, e ke MANUMALO I mea uma. Pe o nga pe ki nga, pe whaalu mai ngai oe, e ke MANUMALO ai se ala ngo TATOU o tangata manuia. O le whai poe lua ngai ia, sa iai ova ia Iosefa, o le tangata manuia lava ia. Sa le fale o na lii, o le ai kupito. Kako waile iai le conditional ko inga le ia. O le kokongo le fale o longa fili. Al ka ngaka la ye Yehova, o ka ngaka la ye le MANUMALO, o ka ngaka la ye le manguia, o ka ngaka la ye le file mu o le atua. Esa le manga ia kulanga le pasta ngai fa so ia. Ole sa ole openga ka ku ke fa ma. Sa o male kali ka ku ke kali ko ia. Fa manga la ngai le se me ole fionga pa ia le atua le mala ia ia le ki apu. Ke wa e fa po ko ki apolo isa me pepe isa pulu le pa po sa ia e po yo ki apolo I kalbaga ne ma ia sa o sa ngona di e o le ngana le o lo po le tu aleluia e le ne ka fo ila I lo le po le tu ala fo e ki kan ko mu ia aleluia o lo mala me la ye lo ka ko mu le o le upule ma fai bere o le upule ka ni ko le bere la nga lai ma fai o nga ka kala se kulo wa ka o ta le ai le o ye so ka ko mu ke le aleluia pele o lai fo pele ko pele o lai ko la le wa ko nga me la ye ma fai ye o nga ka ko fa vai aga ko le mo ma ro si de le e ma fai ke nga I ma me vai ga ko pe fa pele o ma ku le o ga ko ya Yesu pe nga se me fu nga le ke ma se nga fa lo mo me ka fai fo le ai le o ke fa lo mo ngai lo la ngai le o ma wa le ma mo sa lo la Yesu o le ama kwa fai e o nga MANUMALO inga ia fa so so nga ke mala malama le upu e ke fa ku ko le mai ka ko le upu e se pa pe nga ro ka wa ka ale o le ke mala malama e ke ka ko e ke fa na ngo ke fa ku e se masa sa o se pa ke inga la fa la le bere e le fa nga la fo le o le nga o ku ke mo ia
se I kau ia I pe I le mele. E mawhai ama e whai ako. Nā ngore menga e ai ai. A le pika no ngore kongu ngore menga e kan kongu le loko mausalia o Yesu. Ia leo me whina lo dia kau Yesu. Amen. Ia, ai whari o kuho ia I whangau hore lea. O hore ngok malo. Eo, lea ngau kurki mongi a aku, whari wike mongi whaia. Ia. Ole wingana no ngā whakana, ole mausali le lei ole atua I lo loko. Ole mausali mai malama mai whatutua mai whalangulamo I le upu. E le ngaka I lo kaukalai, ai mako e kari kumui hari upu. Amen. Ia le laika ko I nitai au whakale I au tūlea. Tātou te manumalo I le whakosoka. E le whapena I ke manumalo I whakosoka. Ongo oe, ai ke manumalo ma tātou manumalo I whakosoka. Ongo o Yesu le kungo oe. Ma le upu Yesu le kungo oe. Hallelujah. E mana ia la le whaukunga le whaipule. O le whamisai iai le alii e Iosefa. O le tangata manuia lava ia. Sai le whale o lona. Alii o la ikuito. Ia waila iai le mele ngainga. Awa ai whala soifuanga o Iosefa I. Ma le olanga o Iosefa I le kusini. O le kangaka o lama, la ufa I merkara kuspa ia sai ai le alii ia Iosefa. Le ngā winga ko I sau mawhakana o Iosefa o kaka manguia. Amen. Ai sia, la ngā lai manguia o Iosefa, la ngā lai ai le ri. E re ngaka nga manguia I le loko o Iosefa. Manguia mawofo o Iosefa. Manguia Iosefa I le kufa reangana. Ai manguia o Iosefa I le kua kingo. Hallelujah. La ngana I le atua ai vai le tusile fa misafa manguia le atua I le limo Iosefa. O le kangaka fai mea o le tangata manuia, le ngowinga I le o iloa aku I le o langa ni kangaka. Se mea whare kong se ola maalaia po se ola o la iloa aku I longa o langa o ia o le kangaka manguia. Manguia mea ngai a whaia. O ngofo ai lai I le whale o inga leo potifara o longa ari. Sa makua, o balada makua la o le kala kuspa I. Nanga whai meta na tuspa I. O la lai kilo kakale o potifara po longa ari I a Iosefa. Ai whai meta na tuspa I o na I lo atu e lona ari. O lo ia te ia le ari. Hallelujah. O le whai minga I loa koe longa ari. O lo ia te ia le ari. So maa ngai kire I tuspa I kau mea. Ia pe se... Ole, ngai ole wa fe ko tolu le ile va enga le mai wa lo e lona ali o lo ia te ia le wa ia Jehova ia Iosefa wa ia ku foi la ia Farao o manguia mea uma e faia e uma lima o ngale o nga kupu fo le ole lo foi lo ngolo mai ia ko fia Iosefa e pule ko kongo lo fali wa ai le ka ko le ioi ele ia mase aya ngale se tulo aya ngale va Farao ele o le pule Joseph ale ka kele yo o pula ele siva e ngalva ale banga ia va ile kilo mel la langi tangata manumalo amen kangaka la ia ile ni kangaka la ia ile manuia ele ngaka e va ai mele la langi manuia me fai o ka ko lima e fa penga o ia ile ngau e a fia foi o la tolo e fia peo kangaka manuia e fia peo tangata manumalo vai o nga kilo mai mama ai mele la langi ka e sa wale aka ke manga oi ke manga la suma ke sa kai mako au kau o ke manga la suma ke sa fai makai kai mako kompangi o le fa pena o mala ko me o la kana la ma nge ke la le mele o sila ko wa onga ngaluenga o be ye ka ko ke fa ngaluenga ai ma ngai ia lo ka mo fa wa risika se nga kai ko fa sa ngai lo aku le di ngai ya ko fa sa lo aku le di ngai ki ko mo fa sa ya ka ko mo fa sa ai wa ku lo lai mo fa nga fo nga de ri fa sa pe yo mo fa ke de fo yo wa le mo fa ngai lo aku wa se lo me lo wa le lo aku le di ya ai ki lo le o le fa per la tuspa ia na iloa tu e lona ali
o lo ia te ia le ri. O la ia ke ia yo pa. Aleluia. Ia mai foi la le karango foi la ka ko pa. Ia. Ia ke ro nga o ia ke ro ka ni fisili ne. O ke fisili ala ko fisili ka o ia ke ro ka. Po ai nga ke la ngonga ngai loa ko ka ka ia oi. Po loa ko a oi. Amen. Po o ia ngai loa ko re ngai loa ko ka ngai loa ko ka ka. Yesu ngai ko mo oi. Aleluia. E lo ke ka le tua ngai lo langa. An ba ngai ia fe au ni as o ni kakana mo. O le man nei o le si o le loa ku oi o le tua ngai lo langa. Wai le ai se o le mea ngai mai lo langa manguia ma ko fia ma ave ka ko ku langa manguia. Langa lai loa ko tanga ta lo fa ma o. Amen. Lo ko kanga ka lo le atua ngai lo langa kasi disi mele renga nga Afrika ko kulanga le ko nga renga ma me ka pe o fa maun la ngol menga linga ilo e tuma lo o tsipara ya Yosefa aleluia o makwa wa ai ku nga fa ki ngo ki Yosefa wa ai ku le o lango Yosefa Inga ese le manguia o le oranga Yosefa. Ma mea nga ke whaia, wai ai loa, o le kanga kongu area kongu kofi e vai o longa aina. Aleluia. E ri kofi a se si renga piki roto marore ri, i kamaro Yosefa. Nga ke vai o longa aina. E re au i nga whare ale muri. Le o malaku i laku wa aire a ingo le piko ai se a. O le atua lai lo langa Yosefa. Ma ni ke de la ali ali po le loa po le atua e kanaka. Loa ko kanaka o le ali ni mai le lo wola po le atua lai lo wola. Mo ka ko wola. Isa ngai loa i le pine fa mau mari va ai lo langa ka. So le ai da o kanaka o le atua la ka. O kanaka fa ma o ni ka ka o ka le kiki kiki de o kami kiki de o lo makore ko inga le saua tuina saua va ai de vere saua ko finga de ase wa ai de ave o ari tu mai fa mo moare tu i me ke ale e sikia o ele tu i kulanga e lo ai amen mai lo ai se ala lai lo ele tu lai mo lo mo vi inga ya o lai vi io o mo o langa le ke so fu mai o la ai ke de ko ye ele tu fatalo fa tu tatu ai nga le tai au ke lo fa sto te le o gato o mafuta me tatu pokala ia talo fa pe o kako Fatau ai no tatou ngana sa moa fo ni vai aso I tono Aotearoa. Ia, fatalo fa atu o na le tua e meso tatou ainga na le tua. Ia o lo mafuta mai le ngata I lungo tatou Facebook live I o lungo tatou YouTube channel. Ia, manisi foi o lo fa pena ona mai mo mai lungo tatou website. Ile fai poi fa pasta le sa le si me manga ia le ai. Usa o mea umanga I limo fora. Le wo ia pasia ku ia Yosefa. Kusa o makua I influenza ia ngaka I le ilanga va ai ia Yosefa. So o ngaka le ele mamalu le tua. O ngaka le ngofo I ova. Sila le fai poi lima. Le si me manga ia le I fai pule lima. Kusa ele ngaka I manguia me umaka ku ke faia. Ai manguia I lo fali. A ko mo lo fangu. Amen. Wai wai le ia. Al maka kiol me o ko mo ai ku piko. Po le ala le ngofuanga ngai ke ia isa mo tatou ainga o fea le mea ngau place ai o ele atua e ke manguia pe ai ai ova ia te oi kako ke manguia pe kako ke kokongo i kupiko pe kako ke kokongo o se mea foi lele ele manguia la ai tangata ai ova ia te tatou e manguia e va ai vai aka le so aka le ngofo le lau le ise me e ngofo le me le fa penga ma fia o ko ke lo aka so le ale e o lo le ia aka le sia le anga le tangata o lo ia yoga o va ai le fa o le tangata Yosefa tangata o lo ia yoga o fa manguia le tu I mea uma ma faia o malima
le pasi lo ele puli kwa makau bai mangai fala ya kale mai ama ya pasta ko kongo fal feinga luenga ma kongo o so fala po te foi kongo no ko mai kalesi o mai fa ma o mi se me kiki wa ba ko le te ki ngalue e fa ya o le te lu ngor berna pea ya Yehova ya te tatu e kako ke MANUMALO mai FAAOSOOSOGA langa o kako wala winga ma kako fo lo wale yai ele fa pe e la le ia pea pe ele fa pe la i pea so mo pe kim e i ve al ke me fa ele ke me makan ele me au inga la i lo la au lo i mo ra la i lo ka MANUMALO ke me kai ai fa fika o lim FAAOSOOSOGA ngai ke me afea yo ka ko fale fa ngo ke me afea ilo fale malanga maliu maleoti kasi le va en fa penga nga fa ma mulu mai stanga tele ile ola tautua ile tua ma ngai me le fa ko ni ele nga ka manguia me fa yo ngadi manguia lo ma ai ngai ko ngoi ko piko a ko malanga fale malonga fa ngo ko le ia manguia me au il est manguia o le tangata o Iosefa o sa ngolo su le fa mangianga mali manga i o le me o le loa ko kanaka o la ya o ele atua pe la o loa ko e ngari o la ya te ia le ri o le winga la mali manguia le o Iosefa o la ya ide ia Iosefa o le le ngakarisi ia i mo kulanga manga ia koia ma si ia so kulanga i nga ruenga ko kasian kali o nga o ka maungi le amene o ka maungi le peke vai o le lava po nga ka ia o tatu tangata i le sofuanga ni o ke po le kulanga ngala o le ia le o kala mo i se sori pas nga ki ia ia le mere e le fa mo le atu o se poko se ka amene o kanga ka nga fai ele atua o langa nga ruenga tatou ma malama le atua ili ko nga kare ma le ko nga kinkiki ma le ko nga kamkiki le ko nga kama ko nga se fuanga la o lai ai ia elo o le mana o le atua fa kula ia pe ke vai la fa kula ia le atua o i longa manga o le manga nga le atua ke mi moye amen e le fa mo me la le atua pe wa kama ke ka go wa le ai o le manga o le atua fa kula i ka ko fa nga lue ka ko ave ka ko i kula nga mauru nga ku male nga ke le ka ko mo o nga ai se le ai nga o le atua o le ro ke kana mo le pasta i le bene ka o le bene nga ku ai e ka ku ye lo nga di le pule lo nga ai aleluia o le nga ku ye le pule lo nga ai o le mena ke o fo ke o le po e ngofo me o e fie pule se bea o le winga lo kana po fie kia lo kulanga na mai o e nga wa ya be o mo pule o e nga ya be o pule lua po o nga po pule fe ka luenga po esta ka io se era la se ka le sia ai ki kilo la le o le belenga si ki ele ma ba pule ya io se fa langa i loa ko ele ka ma o le i de tu ale o la ko io se fa ba wala nga le o le wala le ke fa o le ia o le tu o lo langa lo ma ka ma le tu ka ma le tu ku na o lo fa ma o ngia ile tu ai ka mo le tu ku ma ria wa o ma ke ia wa ma nginga le ko sa wa su ko sa al wa ku lo kwa ma nginga wa ku le lua lo ko ke o aru polisi ben ka wa ia ku ka ve ya e maka fa pe ke ia mo ma ku wa ku pu ma ri si pule a o e no li ba ga na ko yo na ka la pe ta tu te de lo nga ma wala al ba ni o fe o ni yas o le yai o le tua ya o ma le lo a ko le tua ga lo wala mo le le nga lo ko ko tsara nga laina fa mangia kamare yo se fa ma ko lo me o mai lo ngari ma ya le winga na le belo le pu ba le fa mai ko ya ko lo ka le ri ya ale nga pu le ai ma pu le me o ma ya ma ho fo da le pu nga
Foi sai se bank account dai fola. A Potifar, ia vai mai mire ka ngau e kala. Kau de fedo mu ngam fai. Ese amor ka nga ko lai kan ko mu. Ese au kan ko mu winga le orang ka kala ia dia tu orang. Be mangikat fo ngara sko inga ta. Ku ma fo gaming ya. Ese bo fai mo fie mo ku me ngam kala me ma ya. O ngau le tu lai lo. Le la fe merkala kuspa ia ngai lo atu e lona ali. Lo ia te ia le. Ku uro ia mai pule a. Ada dia ia ka ngaka re ka ko ia me ngi esa. Adi mai fa maong. Adi mai lo ko mo la lo. Adi mai ola au ma. Ia me lo a ko ia ko le alofa. Ko ngaka re wa sa fo lo ai sa pule ma le alofa. Orang ada efek metana tu supaya orang kan manguia. Mengenai manguia ni loko ni kan manguia menga ke faya orang akan inga wai luar dari makan. Bakari kamu bayar ai. Haleluya. Mo lalu loko kamar. Lir kamar luar avai kan. Lir kamar. Ifa mo lalu lolo mo lalu. Makwa kuma. Dia tu orang ada dia. Ele ba ngai o le beore o le o mai o fa mangu ya nga le atua ya o Hallelujah. Ya fa pe ka ko ke fa mo mo ale atua Praise the Lord. ka pi kilo ala e ko se si me o fi O ma ngai ia le le ka ke ia i fe pule lima ai o le fe mai le fio nga le to e a fua mai o na so na ia to fio ia pule lo na inga mana me na fa manu ia yo vale ai no la kupito o no Josefa na manuia ia Iova na mea uma le fale a tō malwhanua. Ua tuu ana mea uma le limo Iosefa. Wana le ilosa na mea na o le mea ai sa ai ei o ia. Sa au le leile tino Iosefa. Mauna mata i la le le ia. Pai lai le mea le so songa kwa poka la mesa mo ni tae. Manguia i le ainga o la ikupito. Ono Iosefa. Ai sea. O le tangata lai ei le atua. Mai ala i le aso ngai aku inga kua le pule i le limo Iosefa. Manguia ma le aingo le kupiko lea. E o foi la i kukongu ia. Peila o le kulanga le i kampangi. A onga, parapopokonga. Uuma le kalesia. O le a se mea o la e iai. E iai lorka ngaka le i le atua. E manguia mea uma. E le e maa salo. Ngi ale ngā mea o le ale be besi o le mea o le ale ko inga kulanga o lo ye se mea e lu waku lo ka ngaka le waku mo le mamanu o le atua e manguia mea ia e le atua iyo e le sila mea maa ye ke aka i mea le o sos ka ngaka i le atua e le ngaka ngaka mangmalu au ka ngaka e au le lei ke le maona mata e la le lei ke le e se le ba mai o ka ye le tu o ka le lei ya ka la le lei ka la le tu spa ye le kio foi la le fa le tu ko i ka fiarli no sa nga pe di fiarli ka di si ya yo spa ki kiro la ye le winga lo ta la ma ngai fo ko ye dai de fe me yo ele nga ka ma wi ada ka yo spa ai e manguia ai ngore piko manguia fa ngo ale fe me foi la de cara ole sa au le mama ia ki ngo yo sa e o me yo no maka ia va casvela le me ai fi au le sa ia yesu ele ga cara o le yo lo ko e o le la wa bio au le yo sia me le ora bio au le la wa bio pe fa pe e sa ia yesu e vai lá i o lango o se fai o lai de tua le sa le nga manga ia ka ngaka ma ku wa ku le pule ia o kilo mo nga inga ia i le pule le ai sa me ko fiero mo kai sa fa ma sa le nga ka ku ai sa nga ia ko le tua le o lango o se fa e si me na di ali mai da tua no mo Hallelujah. Dia ada mereka tu supaya orang ngai lo ko makan di kilo mo ka yesu o le tua le wa ai ku le orang ore dia la hi ai o se fa
la ile tu le ola mo Joseph ia ale pule la le o ile le la fe sala le yo maka o ka ko ye la I le simena o ka ko mai ke mo ke sauro ia Yesu e o ke ma le ngaka ia o le tino ia ka siwe le me ke velo kingo lo fa vo lo kingo o la po ia ia lo ai ka ngo ia Yesu ka ko mo ka yo ka po sa o le Yesu le fa ma o le tango me lu so ia kasi fala le me wa le ngaka fa ma ia le tu yo ka po ka o me ka ko sa va di fina ngalo le tu ia ke o le ma fa o le tangata le tu fa so no es que amen lo e le que ni fa so ngai o le manguia nga o ya e kilo ko kia po le manguia nga o manguia e lo fa so nga o o mangi o la nga sa o fa so ya la ye de tu o lo o la aleluya ma lama ku le fionga le tu kalia ya e se simberi sta o ka ngo o no tatai o le si me ma ia le fei pula e fitu a mai fe posfum le la a wrap up a toita to pokala me ni tai ma tu la vai ngala le I pasta le sa fe ko ai e lo ia io se fa male kulanga la le ka fa so songa e la tato au tu le yasu TATOU te MANUMALO I le FAAOSOOSOGA fa pupultal o le mea mo ia usa o le ngalua kwa finge ia o le fa finge le fa pe se finge nga ke le lo se tani mo mua o le fa finge o mako I malama I le I turanga fa o lunga li I mea umala ai le I mawhaia e le I mawhaia le to luo Potifar o to luo Farao le turanga le aisea le anga o le tangata la ia I le tu le tangata MANUMALO o tangata o manuia o le sila mea le siki maka ukia le I pea o mako I kako fa soro kako fa I kau I lalo pasta le anga nga mako I o aio se fai le kulanga I le fa le puipuinga ma la fofo I lua o le mea maka ukia la le I le fio so so nge koi fo I mo tangata MANUMALO o le ki le siki ma ngai ale I o le loko fa manga e vai makau ki on mer finga fa ia ri fa pe nga kau e o se fa le ngai o inga le anga fa finga fa le o fo I le kai nga sa o ia Farao ma fai kula ma le ma se u puse kasi ni kale ko yo se al ma ngai ale o le o lo ka ko le o langa le o le fa manga lot so ska ka MANUMALO ala o ka ngaka fo I lo fa manga lo no sa ro ka ko I mo su ka ko a ve lo ala kula fo ko le pasa o ka ko o pengile ai fai a fam singonga ma o le sia ka manga ia le I melia e se mai foi I le wingo tala I kula ngale lo fa ma I le ngai o inga fo ia uso Joseph fa fai ia Joseph el manga ia o tala o tangata lo ia I o ba tangata MANUMALO tangata lo fa inga o sa ia FAAOSOOSOGA pe mai wa fai e o ko mele mal ko mangaku ke okie ma le anga ia ai ngalo ia te auto o le atua na saunia mele uso le nga fai le wali e mal mangaku e okie o se mal mangaku e ka mu le la ko mele nga fai ai ngalo le wali ia me Joseph ngalo ia te auto o le atua ka pengal mele au mai o ko ingi se yo fa manguia ku ya ko ia le o le matango fio le mele e fa penga winga la langi o ngai manguia o ngai MANUMALO o ma si tia lo tu langa ma va ai me tangata o le la langi o lo ia o io o lo ia te TATOU le tu ke le yo FAAOSOOSOGA la ku ke faia se me inga ia ka ule ngai ka ko le ale le fe au le tau moli atu mo TATOU vai ngale ia ka fa mangalo fa mangalo pe ia
le anga le malo le ka ku ke ia i o le malo le fa mangal Amen. Pela le tu langa na pasta ko e so ko langa ile skama inga yo inga finge le fa skama yo si ia au kai la ini pasta la se kau e ile fa se kau le fa pe me fa uta e le o lo e lo o li se me o ia te au i le fali o ana me uma fo o ia tu mai i lo lima o lai manga o kule de finge na ke moi a de fa i lo mai mon vole listen me ore lo hava i te kainga o lai na ke lo ni de bele fa mai e finge ara kilo i lo makai ia le leile na mafukanga malongo makai o ngi e se me fa le ngai ngai mafukanga e man ke kainga o le mo mai me o mai lo ngai ma are la ko fa le ngai ni mo boy o le kala le mo ngai finge te mo boy kasian mo ai le o nga mai mangu ia I fa mangu ia ko ka le ngai ro wi mo mo pule ngai o ia ma fa pe nga ko le ba ia tangata ia te o ya fa pe ka ko ke fa kamala I o ka ko ora an ma nga ia o fe au ni aso ia le tua ali ko le tua ro ora ia e makala I ro e fa so so nga o amen ai o mo fa so so nga o pe nga ma ka ko ka pe nga ia le ke vola Yesu te mo ma ko ko ke mi nga sa wi su mo mo so me ka ko makala makalo mi yo mai ia fa so so ka o ke le ro ka ko ka ma wa ko le tu ia le makala ia ka ko isa o lai ka mi lo le fili ka mo Yesu se me ta tu te le nga ia ma ia le fe o ka ko ni so apa ia le tu o per tu langa na le tu la auto tato pokala o sa e nga nga ke ia no lai si Maria o le tu lu mo nga ke pa fa ma o mi pe o ma sa o le o nga le tu na o nga I lo yo va ia te o fe ale me o ke fia no fo le me le no diska o ke vai pulo le me le mangu ia diska ka e manga o lo ia ke o sa ili o le tu e ke mau o lo le tu e ke mangu ma lo I me uma le ale wingo tala tanga tama ma ka mangu ia o tala le atu spa ia I tanga tayo a wala ke popole fu isi tangata mai si me o le ke vai ko ile mangu ia la mal me foi nga le sa ile isa ka wala ka ke muli ko ia wai mo lo la ka ko ku la nga le safa ma le ia nga a vea lo la I ma me fanno tato qua ti o tala tu spa ia wal me o tonu ma na to tangata o lo na tanu uma I opti ma fanno al finangalo le tu e se al finangalo le tu mai manatu mai o tato wala ka ko o sa ia I me o filifilia ma wala au I tato le tu e fa ia ko le tu ia pe se ko e so tu na pasta ni vai no le so no tato ia mana ia tatou te manumalo le FAAOSOOSOGA ia le ia le tu ia te lo sa mo mana ia le faso de yaso tu e fa tu manatu I lo so fu ma le ona ona le tu ia pe fu o si se ia o ke yo go fa mo la lo ia tu ko fa sa o le ona po le wa mai fe au fa me tatu te manumalo I FAAOSOOSOGA ia ke mau fo ka e vin fa le ko ia o le ola mo kua nga ka ka I le po le tu fa sa o ia ka ko ola ia ai familia le tu ne so sa mo fa mai le tu ne so tatu te manumalo I le FAAOSOOSOGA e o me le tatu tanga ta fe ina tatu tanga ta manumalo ya fa pe o mo wa mo tu Yesu lo amen ia ai ma futa fo I po le tu ia ma fuka fo I sia wo lai fo I ho I le na ia ku e pele ma fuka nga FAAOSOA ia e mo wa I pele ma no si fa le nga ia ai fe me la tu ne aso sa mo ta tu te manumalo I FAAOSOOSOGA ia fa man tele le tu ne aso la po kalame fa ta lo fa manuia tu ia tu ne aso ia ta mai le tu ta tu te manumalo I FAAOSOOSOGA ia le o po ta tu do ina o le ne aso
ia so swani foi au ia jute nga ia de nei aso ia mana tua pe mai le fa so nei aso pole tua tano ina nei aso ta tote manumalo I FAAOSOOSOGA ia farile tu nei aso ia tatu talo ia la o no matu tu fa wina lo suafa I nei aso moriatu no matu loto fa dai ua fa wina fa so le nei aso le tua ia ua mori atu I lo atu no tala fo I marfa maulano I nei aso I lo ia I fo se ngana se upo se tala ua ta ua I le tusa malo pinanga ia ka mafa mangalo mai toto fa ia o matu ni fa o le Yesu Yesu talo fo I le tua I lo upo o lulu ida le nei aso ia fa penantu inatu lo lava mana lo lava nganga pa ia fa manuia I lato fa manuia I lo atu no I le nei aso Jute foi ma faiva le tua I lato o malama sa ma ua mai le nei fa soa fa manuia I lo na loto I le nei taiao ia tele so wiinga ma e ale nei po kalame le nei aso ma le nei fa soa na matai oe ua fa I wina I lo so lo lava suafa lo mato ia o le ale talo le nei taiao ona suafa manumalo le mato li faolo Yesu ua talo wala au atuai amene ma amene Amen. Ia, ia le tō le tai au, after te le atu tatou ainga, ia, na futa mai ko le tai au, au ne ngalo ia te oe, nei wai aso lo wha na tuina le ngana sa moa I tono Aotearoa nei, ia, mai sau wha manuianga, mai sau te talo, ia, mo tono fo o si, nei fo ia tunu o lo mato o maua, ia wale wha tau aina, ma le wha na tuina le ngana sa moa, ia e mese foi ia au ne ngalo ia te oe o so mai le sunga whawhengainga ia whiu I tatou pokalame ai mai no e mamau le ala ia e mo te nei ia na ua te whaatu ma lofa tele mo tau ia ia le anga leo le tua I fuafuanga umo le aso ono Yesu Keriso Amen Ngapa ia awane itinea Taua imasisi ia tuom lima Awa ete maai Ye vai vai mai Taua I oe ile sa olo tonga ua ia au mai Au nau ile malu Ula sau mai le langi O te si iti alu sua fa Yesu ole lano lani no ole ya nga fa amanu ilo suafa me uma oi toto ya tata lo mama tata lo mama yeah oh my dear so flying ata I le atua Tua wina mauno wha maongi E mana tua le polonga Tinga o le wha ola Ki wisi ano fo I lo lua
Tuale